El sol se hundía en el horizonte como una herida abierta cuando oí el grito ahogado de Francisco desde la terraza. «No lo hagas. Por Dios». Su voz se quebró como cristal bajo mis pies. Y en ese instante supe que el verano en Palma de Mallorca no sería el escape inocente que había soñado. Mi corazón latió con fuerza contra el pecho, mientras el aroma salino del mar se mezclaba con el hedor metálico de la traición que flotaba en el aire. Y entonces lo vi, Alejandro. Su padre, con los ojos en llamas de un deseo prohibido, extendiendo la mano hacia mí en la penumbra de la villa, susurrando mi nombre como una maldición dulce. Me llamo Javier. Y todo empezó con una promesa rota. Tenía 22 años. Recién graduado de la universidad en Barcelona. Con el alma ligera y el bolsillo vacío. Anhelando las vacaciones que me arrancarían de la rutina gris de la ciudad. Francisco, mi mejor amigo desde la infancia en las calles empedradas de Madrid, me había invitado a su casa familiar en Palma de Mallorca. «Ven, hermano», me dijo por teléfono. Su voz ronca por el acento mallorquín que siempre me hacía reír. «Papá tiene la villa entera para nosotros. Sol. Playa. Fiestas hasta el amanecer. Olvídate de todo». Yo, ingenuo, acepté sin pensarlo 2 veces. ¿Quién rechazaría un paraíso como ese? Empaqué mi mochila con camisetas raídas, un par de libros de poesía que nunca leería y el secreto que guardaba como un puñal en el pecho, mi atracción por los hombres. Un fuego que ardía en silencio desde la adolescencia. Oculto incluso a Francisco. El hermano que nunca tuve. El vuelo desde Barcelona fue un suspiro. Apenas 1 hora sobre el azul infinito del Mediterráneo. Cuando aterricé en el aeropuerto de Palma, el calor me golpeó como un amante posesivo, envolviéndome en su abrazo húmedo. Francisco me esperaba en el aparcamiento. Su silueta recortada contra el sol cegador. Con esa sonrisa torcida que iluminaba cualquier sombra. Era alto. Delgado como un junco. Con el pelo negro revuelto por el viento y ojos verdes que heredaba de su madre. Muerta demasiado pronto en un accidente de coche cuando él era niño. «Javi. Cabrón», gritó, abrazándome con fuerza. Su cuerpo cálido y familiar contra el mío. En ese momento, todo parecía perfecto. Subimos a su viejo Seat Ibiza, con el techo bajado, y el camino a la villa serpenteó por colinas cubiertas de olivos centenarios. El mar brillando a lo lejos como una promesa de libertad. La villa era un sueño hecho piedra, blanca. Con bugambillas trepando por las paredes. Un patio interior con una fuente murmurante y vistas al golfo que te robaban el aliento. Francisco la describió como el refugio de su infancia. El lugar donde su padre, Alejandro, había reconstruido su vida tras la viudez. Alejandro. Su nombre evocaba en mí una curiosidad vaga. Alimentada por las fotos que Francisco me había mostrado, un hombre de unos 45 años. Con la piel curtida por el sol. Barba recortada y una mirada intensa que parecía perforar el papel. Era arquitecto. Apasionado por restaurar las antiguas fincas mallorquinas. Un viudo devoto que había criado a Francisco solo. Con una mezcla de dureza y ternura que el chico admiraba en secreto. «Papá es un lobo solitario», me dijo Francisco mientras aparcábamos. «Pero te caerá bien. Siempre ha sido bueno contigo».
Entramos cargados de bolsas. El eco de nuestras risas rebotando en las baldosas de terracota. La casa olía a jazmín y a pan recién horneado. Un aroma que me transportó a las abuelas de mi infancia en Andalucía. Francisco me llevó a mi habitación. Una alcoba con vistas al mar. Cama de hierro forjado y cortinas de lino que ondeaban con la brisa. Deshazte y baja, dijo, guiñándome un ojo. Preparo unas cañas en la piscina. Me duché rápido. El agua fresca lavando el sudor del viaje. Y me puse unos shorts y una camisa ligera. Sintiendo por primera vez en meses que el mundo era mío. Bajé al patio, donde la piscina reflejaba el cielo crepuscular como un espejo roto. Francisco ya estaba allí. Descalzo. Con una cerveza en la mano. Contando anécdotas de sus últimos meses trabajando en un bar del puerto. Reíamos. El hielo rompiéndose entre sorbos. Cuando oí pasos firmes en la grava. Levanté la vista y allí estaba él, Alejandro. En persona. Era más imponente que en las fotos. Alto. Con hombros anchos bajo una camisa de lino arremangada. Pantalones caqui que se ceñían a sus caderas y sandalias de cuero. Su pelo, salpicado de canas, caía en ondas sobre la frente. Y sus ojos, de un marrón profundo como la tierra mallorquina, me fijaron con una intensidad que me dejó sin aliento. Bienvenido, Javier, dijo. Su voz grave y ronca. Extendiendo la mano. Su apretón fue firme. Cálido. Y por un segundo. Sus dedos se demoraron en mi palma. Un roce que envió una corriente eléctrica por mi espina dorsal. Gracias. Señor. Balbuceé. Sintiendo el rubor subir a mis mejillas. Él sonrió. Una curva lenta y peligrosa en sus labios. Llámame Alejandro. Aquí no hay señores. Francisco rodó los ojos. Afectuoso. Papá. No lo intimides el primer día. Cenamos en la terraza. Bajo un toldo de vides. Con ensalada de tomate y queso de Mahón. Jamón ibérico cortado fino y vino tinto de Binisalem que fluía como sangre en nuestras venas. Hablamos de todo y de nada, de la restauración de la Catedral de Palma. De las fiestas del verano. De los amores fugaces que Francisco había dejado en el continente. Alejandro escuchaba más que hablaba. Su mirada saltando entre su hijo y yo. Deteniéndose en mí con una frecuencia que no era casual. Sentí su escrutinio como un peso dulce. Un secreto compartido en silencio. Esa noche, mientras Francisco roncaba en su habitación, me desperté con el insomnio del viajero. Salí al balcón. El mar susurrando en la distancia. Y encendí un cigarrillo robado de la mochila de mi amigo. El humo se elevaba perezoso hacia las estrellas. Y entonces lo oí, el crujido de la puerta corredera. Alejandro apareció en el umbral de su propia suite adyacente. En boxers y una camiseta vieja. El torso musculoso insinuado bajo la tela. ¿No duermes?, murmuró. No como pregunta. Negué con la cabeza, ofreciéndole el cigarrillo. Lo tomó. Sus dedos rozando los míos de nuevo. Y se apoyó en la barandilla a mi lado. El mar nunca deja dormir del todo. Es como un amante celoso. Hablamos en susurros.
El vino de la cena aún aflojando las lenguas. Me contó de su juventud en Valencia. De cómo el mar lo había llamado a Mallorca tras la muerte de su esposa. De la soledad que masticaba en las noches como esta. Yo, embriagado por su proximidad, le confesé fragmentos de mi vida, la presión de la familia conservadora en Madrid. Los estudios que me ahogaban. El anhelo de algo real. Algo real. Repitió él, exhalando humo. Sus ojos se clavaron en los míos. Y por un instante, el mundo se redujo a ese espacio entre nosotros. A veces, lo real duele más que los sueños. Javier. Su mano se posó en mi hombro. Un gesto paternal que se prolongó demasiado. Y sentí el pulso de su calor a través de la camisa. Me retiré primero, murmurando buenas noches. Pero en mi cama, el sueño huyó, perseguido por el fantasma de su toque. Los días siguientes fueron un torbellino de sol y sal. Francisco y yo explorábamos la isla en moto, playas ocultas en Cala Major, donde el agua era tan clara que veías los peces danzar, el casco antiguo de Palma, con sus callejones laberínticos y el aroma a paella fritiendo en las esquinas, noches en el paseo marítimo, bailando salsa en bares con techos de palma hasta que el alba nos sorprendía. Francisco era el sol de mi verano. Su risa contagiosa. Su lealtad inquebrantable. Pero Alejandro. Él era la luna. Tirando de las mareas de mis deseos ocultos. Desayunaba con nosotros en la cocina, sirviendo café solo y tostadas con aceite de oliva virgen. Pero sus ojos me seguían como sombras. Una mañana, mientras Francisco lavaba los platos, me pidió que lo ayudara con un plano de restauración en su estudio. Entré en esa habitación prohibida. Paredes forradas de libros de arquitectura y maquetas de piedra. Y él se inclinó sobre la mesa. Su aliento cálido en mi nuca mientras señalaba líneas invisibles. Mira aquí, Javier. La curva de esta pared. Es como el cuerpo humano. ¿No crees? Fluido. Imperfecto. Irresistible. Su voz era un ronroneo. Y cuando su cadera rozó la mía. Accidental o no. El aire se cargó de electricidad. Salí de allí temblando. Culpándome por imaginar lo imposible. La tensión crecía como una tormenta en el horizonte. Una tarde, Francisco me arrastró a una fiesta en una finca cercana, organizada por amigos suyos del club de vela. Era un caos glorioso, antorchas parpadeando en la oscuridad. Música flamenca fusionada con ritmos electrónicos. Cuerpos sudorosos bailando bajo las estrellas. Bebimos sangría hasta marearnos. ¿Y Francisco? Con los ojos brillantes. Me confesó algo que me heló la sangre. ¿Sabes, Javi? Papá casi se casa de nuevo hace unos años. Con un tipo del pueblo. Pero lo dejó porque... Bueno. El escándalo. En Mallorca. La gente habla. Mi copa se detuvo a medio camino. ¿Un tipo? Él se encogió de hombros, riendo para disimular. Sí. Alejandro es complicado. Ama a los hombres. Pero lo niega por mí. Por la familia. Es mi héroe. Pero a veces lo odio por esconderse. El mundo se inclinó.
Alejandro. Gay. Reprimido. Atormentado. Y yo. Un intruso en su nido. Sintiendo el mismo fuego que él combatía. Regresamos tarde. La moto rugiendo por carreteras vacías. Francisco se derrumbó en su cama. ¿Exhausto? Pero yo no podía dormir. Salí a la playa privada de la villa. La arena fría bajo mis pies descalzos. El mar negro lamiendo la orilla. Me senté en una roca. Las olas como latidos en mi pecho. Cuando lo vi aproximarse. Alejandro. En bañador. Con una toalla al hombro. Como si el destino lo hubiera enviado. Otra noche en vela. Dijo. Sentándose a mi lado sin pedir permiso. El silencio se estiró. Pesado. Hasta que las palabras brotaron de mí como un torrente. Francisco me lo contó. ¿Sobre ti? Su cuerpo se tensó. Una estatua de mármol. Ese chico habla demasiado. Lo miré. El claro de luna delineando su mandíbula. No es un pecado. Alejandro. Es quien eres. El río. Amargo. ¿En esta isla? Lo es. Mi esposa lo sabía. Y aún así me dejó solo con él. Si salgo del armario. ¿Qué le queda a Francisco? ¿Un padre paria en un pueblo que adora las procesiones y las vírgenes? Sus palabras me rompieron. Extendí la mano. Tocando su brazo. Y él no se apartó. No estás solo. Susurré. Nuestras miradas se enredaron. Y entonces, como si el mar nos hubiera empujado. Sus labios encontraron los míos. Fue un beso salado. Desesperado. Lleno de años de silencio. Sus manos en mi cintura. Mi cuerpo arqueándose contra el suyo. El mundo disolviéndose en ese roce prohibido. Pero duró solo un instante eterno. Hasta que él se apartó. Jadeando. Esto no puede ser. Javier. Eres su amigo. ¿Mi hijo? Se levantó y huyó hacia la villa. Dejándome solo con el eco de su sabor en la boca y el peso de la culpa aplastándome el pecho. Aquella noche marcó el principio del fin. Aunque entonces no lo supe. Me arrastré de vuelta a la villa. El corazón un tambor desbocado. El beso quemándome como una marca a fuego. En mi habitación. Me tumbé en la cama. Mirando el techo de vigas expuestas. Reviviendo cada segundo, la aspereza de su barba contra mi piel. El gemido ahogado que escapó de su garganta. El terror en sus ojos al romperse el hechizo. ¿Qué había hecho? Francisco dormía a metros de distancia. Confiando en mí como en un hermano. Y yo acababa de traicionarlo con un beso robado a su padre. Lágrimas calientes rodaron por mis sienes. Mezclándose con el sudor del deseo insatisfecho. Mallorca. Con su belleza cruel. Me había tendido una trampa dorada. Al amanecer. Francisco irrumpió en mi habitación con una bandeja de desayuno, café, croissants y jugo de naranja fresca. Arriba. Perezoso. Hoy navegamos hasta Cabrera. Su entusiasmo era un bálsamo y un veneno. Me vestí rápido. Forzando una sonrisa.
Pero el espejo reflejaba mi secreto, ojos enrojecidos, labios hinchados. Bajamos a la cocina, donde Alejandro ya estaba. De espaldas, cortando frutas con precisión quirúrgica. El aire se espesó al instante. Él no me miró. Su mandíbula tensa. Las venas del antebrazo destacando bajo la piel morena. «Buenos días», murmuró, sirviendo platos sin alzar la vista. Francisco parloteaba sobre el itinerario, ajeno a la tormenta. Pero yo sentía cada mirada esquiva de Alejandro como un latigazo. El barco era una goleta antigua, alquilada en el puerto de Palma, con velas blancas hinchadas por el viento mistral. Navegamos hacia el sur. El mar un tapiz de azules profundos. Delfines saltando en nuestra estela como guardianes juguetones. Francisco timoneaba, gritando órdenes con la autoridad de un capitán nato. Mientras Alejandro y yo nos ocupábamos de las velas. Nuestras manos rozándose inevitablemente en las cuerdas ásperas. Cada contacto era una chispa. Un recordatorio silenciado. Almorzamos en cubierta, pan boli, aceitunas y queso cabra. El sol castigando nuestras espaldas desnudas. Francisco se tendió a popa, con un sombrero de paja sobre los ojos. Y pronto roncó suavemente. El silencio cayó como una cortina. Y Alejandro se volvió hacia mí. Su expresión un mapa de conflictos. Anoche fue un error, dijo en voz baja, los ojos fijos en el horizonte. No puede repetirse. Asentí, aunque mi cuerpo gritaba en protesta. Lo sé. Por Francisco. Pronunciar su nombre fue como invocar un fantasma. Alejandro suspiró, pasándose una mano por el pelo. Él es todo lo que tengo. Javier. Tras la muerte de Elena, juré protegerlo de mis debilidades. ¿En esta isla? Ser como yo es una sentencia. La familia. La iglesia. Los vecinos. Me han visto en secreto con hombres. Pero si se sabe, lo pierdo todo. Su vulnerabilidad me desarmó. Me acerqué, sentándome a su lado en el banco de madera. No eres débil. Eres humano. Y mereces amar sin cadenas. Él me miró entonces. Realmente me miró. Y en sus ojos vi el abismo, soledad. Deseo. Miedo. Tú no lo entiendes. Eres joven. Libre. Yo cargué con esto toda mi vida. Hablamos por horas, mientras el barco cortaba las olas como un cuchillo. Me contó de su primer amor. Un marinero en Valencia durante su servicio militar. Un romance truncado por la vergüenza y la partida. De cómo se casó con Elena por convención. Amándola como amiga pero nunca como amante. Y cómo su muerte lo liberó y lo encadenó al mismo tiempo. Yo le confesé mis propios fantasmas, el rechazo de mi padre al descubrir unas fotos en mi teléfono. Las noches en Barcelona buscando consuelo en brazos anónimos. El terror a no ser nunca suficiente. Nuestras historias se entrelazaron como raíces bajo la tierra. Y en ese confidencia nació algo frágil, confianza. Pero el deseo acechaba. Un lobo en la penumbra. Cuando Francisco despertó, el momento se disipó.
Pero el lazo ya estaba tejido. Cabrera fue un Edén virgen, islotes rocosos. Aguas turquesas donde buceamos entre corales y peces payaso. Francisco y yo competimos en carreras de natación. Riendo como niños. Pero mi mente vagaba a Alejandro. ¿Qué observaba desde la orilla? Su silueta contra el acantilado como una estatua griega. Esa noche. De regreso en la villa. La tensión estalló en una forma sutil. Cenamos mariscos frescos en el puerto. En un restaurante con vistas al faro. Y Francisco bebió demasiado orujo. Contando chistes subidos de tono sobre sus conquistas. Javi. Tú con esa cara de ángel. ¿Seguro que rompes corazones en secreto? Bromeó. Dándome un codazo. Alejandro se tensó al otro lado de la mesa. Su pie rozando el mío bajo el mantel por accidente. El roce fue deliberado. Un desafío mudo. Y yo retiré la pierna. El pulso acelerado. De vuelta. Francisco se retiró temprano. Con resaca inminente. Pero yo me quedé en la terraza. Fumando bajo las estrellas. Alejandro se unió a mí. Inevitablemente. Con una botella de hierbas mallorquinas. No duermo. Admitió. Sirviendo 2 vasos. Bebimos en silencio al principio. El licor quemando la garganta como penitencia. Luego. Las palabras fluyeron de nuevo, poesía de Lorca. Que ambos amábamos por su fuego homoerótico velado, recuerdos de veranos pasados. Cuando Alejandro había soñado con huir a Ibiza. Lejos de las miradas juzgadoras. Pero Francisco me ata aquí. Dijo. Su voz quebrada. Es mi ancla y mi prisión. Me incliné hacia él. Impulsado por el alcohol y el anhelo. Déjame ser tu escape. Aunque sea por unas noches. Sus ojos se oscurecieron. Y esta vez. No se apartó cuando lo besé. Fue más profundo. Más hambriento. Sus manos enredándose en mi pelo. Mi cuerpo presionado contra el suyo en la hamaca de mimbre. Nos perdimos en ese beso. El mundo reduciéndose a lenguas y jadeos. Hasta que un ruido lejano nos congeló, pasos en la grava. Francisco. Bajando por agua. Nos separamos a trompicones. Yo huyendo a mi habitación con el corazón en la garganta. Alejandro quedándose para encubrir. Esa noche. El sueño fue un lujo negado. Mi mente un torbellino de culpa y éxtasis. Al día siguiente. La rutina fingida continuó, desayunos tensos. Excursiones a cuevas en el interior. Donde la oscuridad nos recordaba nuestros secretos. Pero los roces se multiplicaron, una mano en la espalda al pasar. Una mirada prolongada durante la comida. Promesas susurradas en pasillos vacíos. La grieta se ensanchó una semana después. En la fiesta de San Juan. Toda Mallorca ardía en hogueras costeras. El solsticio celebrando el fuego purificador. Francisco insistió en ir a la playa de Campere Antoni. Donde miles se reunían para quemar efigies y saltar las llamas por buena suerte. Vestidos con pantalones cortos y camisetas con la bandera de la isla. Llegamos al atardecer. El aire cargado de humo y expectación. Alejandro vino con nosotros. Inusual. Su presencia un imán que atraía y repelía. Bailamos alrededor de las fogatas.
El ritmo de los tambores africanos mezclándose con cánticos tradicionales. Cuerpos sudorosos chocando en la euforia colectiva. Francisco, ebrio de ron con cola, me arrastró a un rincón apartado. Sus ojos serios bajo la luz danzante. Javi, hay algo que debo decirte. Mi estómago se contrajo. ¿Qué? Él miró al mar. Las olas fosforescentes. Creo que estoy enamorado. De un chico del bar donde trabajo. Se llama Mateo. El alivio me inundó. Seguido de pánico. ¿Y qué vas a hacer? Sonrió. ¿Triste? Decírselo a papá. Si él puede esconderse. Porque yo no. Pero tengo miedo. Lo abracé. Fuerte. Jurando apoyo eterno. Pero en mi interior. La hipocresía me carcomía. ¿Cómo podía consolarlo cuando yo mismo era el traidor? Alejandro nos encontró entonces. Su figura recortada contra el fuego. Vamos. Chicos. Es hora de saltar las llamas. Nos unimos a la cadena humana. Manos entrelazadas. Y saltamos juntos sobre las hogueras. El calor lamiendo nuestras piernas como un amante furioso. En el clímax. Cuando las efigies ardieron en explosiones de chispas. Alejandro y yo nos miramos sobre la cabeza de Francisco. Un pacto silencioso en medio del caos. Pero el destino. Cruel como las diosas griegas. Tenía otros planes. Al volver a la villa en taxi. Francisco vomitó en la cuneta. Y mientras lo cuidábamos en el baño. Alejandro y yo compartimos una mirada que lo dijo todo, esto nos destruiría. Los días siguientes fueron un baile en el filo de la navaja. Nuestros encuentros se volvieron robados, un beso furtivo en la despensa mientras Francisco dormía la siesta. Sus manos explorando bajo mi camisa en la oscuridad del garaje. Susurros de "te necesito" contra mi cuello en la ducha compartida al amanecer. Cada roce era éxtasis y agonía. El placer teñido de veneno. Alejandro se abría como una flor nocturna. Contándome de sus noches solitarias. De los hombres que había amado y perdido. De la culpa que lo devoraba por desearme. Eres como la juventud que perdí. Me dijo una noche. Nuestros cuerpos entrelazados en su cama mientras Francisco roncaba en la planta baja. Pero esto es un pecado mortal. Yo lo callaba con besos. Negando la realidad. Pero la semilla de la duda germinaba. El conflicto estalló en una tormenta literal. Un mediodía. Nubes negras rodaron desde el norte. El mistral azotando palmeras y rompiendo olas contra los acantilados. Encerrados en la villa. Francisco propuso una partida de cartas. Pero el aburrimiento lo llevó a fisgonear en el estudio de su padre. Salió pálido. Sosteniendo una foto vieja, Alejandro. Joven. Abrazando a un hombre de ojos claros en una playa valenciana. Papá. ¿Por qué guardas esto? Preguntó. Su voz temblorosa. Alejandro. Que entraba en ese momento. Se congeló. Es del pasado. Hijo. Déjalo. Pero Francisco. Herido por el secreto. Explotó. ¿El pasado? ¿Y si es mi futuro? Quiero contarle a Mateo que te quiero. Pero tú vives en las sombras como un cobarde. Las palabras fueron dagas.
Y Alejandro, acorralado, rugió, porque te protejo. Idiota. ¿Quieres que nos la piden en esta isla de hipócritas? Yo me quedé al margen, el corazón en un puño. Pero Francisco se volvió hacia mí. Lágrimas en los ojos. Javi, tú lo entiendes, ¿verdad? Dime que no soy un monstruo. Nunca. Mentí. Abrazándolo mientras Alejandro salía dando un portazo. Esa noche, la lluvia martilleaba el tejado como juicios divinos. Francisco se encerró en su habitación. Y yo busqué a Alejandro en el sótano, donde guardaba sus herramientas de restauración. Lo encontré bebiendo coñac solo. Los ojos rojos. Se acabó, dijo antes de que hablara. Debes irte, Javier, antes de que destruyamos todo. Pero el deseo era más fuerte que la razón. Lo besé con furia. Y él respondió con igual desesperación. Nuestros cuerpos chocando contra las estanterías. Polvo y herramientas cayendo como confeti de una boda maldita. Fue sexo crudo. Urgente. Sus manos marcándome la piel. Mis uñas arañando su espalda. Gemidos ahogados en la tormenta. Después. Yacimos exhaustos. Su cabeza en mi pecho. Y por primera vez. Sentí amor. No solo lujuria. Pero el amanecer trajo la resaca de la verdad. Francisco, con ojeras profundas, me confrontó en la cocina. Vi cómo miras a papá. ¿Qué coño pasa? ¿Javi? El mundo se derrumbó. Negué, balbuceando excusas. Pero sus ojos, heridos, lo sabían todo. Eres mi hermano. ¿Cómo pudiste? Corrió al exterior. La lluvia empapándolo. Y yo lo seguí, gritando disculpas que el viento se tragaba. Alejandro apareció en la puerta. Testigo mudo de la ruina que habíamos forjado. La confrontación fue un huracán que arrasó con las frágiles estructuras de nuestra convivencia. Francisco no volvió esa noche, vagó por la playa bajo la lluvia torrencial. Su teléfono apagado. Dejando un vacío que se llenó de acusaciones silenciosas entre Alejandro y yo. Nos miramos en el pasillo. Empapados y rotos. Pero no hubo palabras de consuelo. Solo el eco de la traición. Esto es tu culpa, murmuró él finalmente. Su voz ronca por el llanto contenido. ¿Mía? Tú me besaste primero, repliqué. La rabia brotando como bilis. Se giró, golpeando la pared con el puño. La sangre tiñendo sus nudillos. Soy el adulto. Javier. Debería haberte parado. Su dolor era un espejo del mío. Y en ese reflejo vi la verdad, éramos dos náufragos aferrándonos a un salvavidas podrido. Ahogando a Francisco en el proceso. Pasamos la noche en vela. Yo en mi habitación. Él en la suya. Separados por paredes que no contenían los sollozos. Al alba, la lluvia cesó, dejando un sol pálido que se burlaba de nuestra miseria. Francisco regresó al mediodía, con la ropa pegada al cuerpo y los ojos hinchados como frutos maduros. No me miró, se dirigió directo a Alejandro, que esperaba en la sala con una cafetera humeante como ofrenda de paz.
Siéntate. Hijo, dijo. Su voz temblorosa. Francisco obedeció. Pero su postura era de guerrero herido. Explícame todo. Sin mentiras. Alejandro respiró hondo. Y por primera vez se desnudó, habló de su juventud reprimida. Del matrimonio por deber. De los amantes clandestinos en sótanos de Palma. De la culpa que lo carcomía por no ser el padre normal que su hijo merecía. Te escondí esto para protegerte. Pago. En Mallorca. Un hombre como yo es un escándalo andante. Las misas. Las fiestas del pueblo. Me juzgan en silencio. Francisco escuchaba. Lágrimas surcando su rostro. Pero no de rabia. Sino de comprensión tardía. Yo también te quiero. Papá. A Mateo. Quiero decirle al mundo. Pero si tú vives encadenado, ¿cómo puedo ser libre? Se abrazaron entonces. Un nudo de brazos y sollozos. Y yo. Testigo invisible desde la puerta. Sentí una punzada de celos irracional. ¿Dónde quedaba mi lugar en ese drama familiar? Alejandro me vio. Y en su mirada. Una súplica, únete. Dudé. El peso de mi traición aplastándome. Pero Francisco se volvió. Extendiendo la mano. Javi. Si lo amas. Dilo. No más secretos. Las palabras se atoraron en mi garganta. Lo siento. Pago. No quería herirte. Él asintió. Exhausto. Somos familia. Pero duele. Cabrón. Duele como el infierno. Los días siguientes fueron un armisticio frágil. Francisco, con el coraje de la juventud, llamó a Mateo y lo invitó a la villa, transformando el aire en una mezcla de esperanza y tensión. Mateo llegó en ferry desde Barcelona, un chico de 24 años. Con tatuajes de anclas en los brazos y una sonrisa que iluminaba como el faro de Formentor. Era artista. Pintor de paisajes mallorquines. Y su presencia inyectó vida en la casa. Paseábamos en grupo por los almendros en flor. Compartiendo paellas en calas escondidas. Y por primera vez vi a Francisco feliz. Realmente feliz. Besando a Mateo bajo la luna sin miradas atrás. Alejandro observaba con una mezcla de orgullo y envidia. Y en las noches, cuando los chicos se retiraban, él y yo reconstruíamos lo nuestro con cuidado. Como alfareros con arcilla agrietada. Pero los secretos tienen raíces profundas. Y el mío brotó en forma de carta. Una mañana, mientras ordenaba el estudio de Alejandro, encontré un sobre amarillento en un cajón, cartas de un amante antiguo. Un tal Raúl. Fechadas 10 años atrás. Palabras ardientes de amor eterno. Promesas de huida juntos. Y luego. Reproches, me dejaste por él. Por tu hijo. ¿Eres un cobarde? El corazón se me aceleró. Raúl. Recordé vagamente el nombre de las confesiones de Alejandro. Una foto adjunta mostraba a dos hombres jóvenes en una playa. Idénticos a la que Francisco había encontrado. Impulsado por un demonio celoso. Saqué mi teléfono y busqué en redes. Encontré a Raúl, vivo.
En Valencia. Casado ahora con una mujer. Pero con perfiles que insinuaban afers discretos. ¿Alejandro había sido solo uno más? La duda me envenenó, transformando el amor en sospecha. Esa tarde, en una siesta colectiva, confronté a Alejandro en el jardín, bajo la sombra de un naranjo cargado de frutos. Raúl, ¿lo amabas de verdad? ¿O era solo otro secreto? Él palideció. El riego de las plantas olvidado en su mano. ¿Cómo sabes de él? Le mostré la carta, temblando de rabia. ¿Me lo contaste? Pero esto. Dice que lo abandonaste por Francisco. ¿Soy yo el siguiente? ¿Otro juguete hasta que moleste? Sus ojos se nublaron de dolor. Raúl fue mi gran error. Lo amaba. Sí. Pero elegí a mi hijo. Como elegiré siempre. La acusación salió como un veneno, ¿y si Francisco supiera que aún guardas sus cartas? ¿Que no lo has olvidado? Él me agarró del brazo. Furioso. No entiendes nada. Esas cartas son mi penitencia. No mi deseo. Te amo a ti, Javier. Pero esto nos está matando. La pelea escaló. Voces alzadas que atrajeron a Francisco y Mateo desde la piscina. ¿Qué coño pasa aquí? Exclamó Francisco, empapado en cloro y confusión. Alejandro, derrotado, confesó todo, el hallazgo de las cartas. Mis celos. Su pasado no enterrado. Francisco lo miró como si fuera un extraño. Papá. ¿Por qué no lo quemas? ¿Por qué cargas con fantasmas que nos hieren a todos? El silencio fue ensordecedor. Mateo. El outsider sabio. Intervino, el pasado no se quema. Se integra. Pero si duele, hay que soltarlo. Esa noche, alrededor de la chimenea improvisada en la terraza, quemamos las cartas en un ritual catártico. Las llamas devorando palabras amarillas mientras brindábamos con vino dulce. Reímos. Lloramos. Y por un momento, fuimos libres. Pero la isla, con su belleza traicionera, guardaba más tormentas. Unos días después, durante una excursión a la Serra de Tramuntana, el camino se volvió traicionero, un sendero empinado hacia un mirador, con precipicios a un lado y pinos retorcidos al otro. Francisco y Mateo iban delante, tomados de la mano, riendo de tonterías, mientras Alejandro y yo cerrábamos la marcha. Nuestra reconciliación fresca como la brisa montañesa. Hablábamos de futuro, de cómo él podría abrirse al pueblo. De mi regreso a Barcelona con promesas de visitas. Quizá vengas a vivir aquí, sugirió. Su mano en la mía. Sonreí. El corazón ligero. Hasta que un grito rasgó el aire. Francisco había resbalado en una roca suelta, su pie colgando sobre el abismo. Mateo aferrándolo por la muñeca con uñas clavadas en la carne. Paco. Aullé. Corriendo. Alejandro fue más rápido. Su cuerpo de arquitecto endurecido por años de obra tirando de su hijo con fuerza bruta. Lo subimos entre los cuatro. Francisco temblando. Arcadas de terror subiendo por su garganta. Lo siento. Lo siento.
balbuceaba, abrazado a su padre. En ese instante, vi la verdad: el amor de Alejandro por su hijo era un faro inquebrantable. ¿Y el mío? Por tentador que fuera, era una vela frágil. Mateo vendó la muñeca sangrante de Francisco con su camiseta. Y descendimos en silencio. El incidente, un recordatorio de lo precario de todo. De vuelta en la villa, la adrenalina se convirtió en confesiones. Francisco, con el pie vendado en el sofá, nos miró a Alejandro y a mí. Vi cómo os mirabais hoy. Y no me duele ya. Os quiero juntos. Si os hace felices. Sus palabras fueron un bálsamo. Pero el destino, caprichoso, intervino de nuevo. Esa noche, un vecino chismoso, el viejo panadero del pueblo, llamó a la puerta con una botella de licor como excusa. He oído rumores. Alejandro, dijo, su acento grueso. Tu hijo con un chico. ¿Y tú? Con el invitado. La gente habla en el mercado. El color huyó del rostro de Alejandro. Mentiras. Don José. Mi familia es privada. Pero el daño estaba hecho, el veneno del cotilleo se filtraba en las grietas. Los días se volvieron paranoicos. Salidas cortas. Cortinas cerradas. Francisco evitando el pueblo. Mateo, protector, sugirió: vámonos a Ibiza unos días. Allí nadie juzga. Pero Alejandro se negó. Terco como la piedra mallorquina. Huir no es mi estilo. Enfrentaré esto. Yo, dividido, propuse volver a Barcelona temprano. No quiero ser la causa de tu ruina. Él me besó en la frente. Tierno. Quereré. Lucharemos. El clímax llegó en la fiesta del pueblo. La verbena de San Pere. Toda Palma bullía, fuegos artificiales estallando sobre la bahía. Bandas tocando pasodobles. Parejas bailando sarandonga en plazas empedradas. Insistimos en ir. Un desafío al prejuicio. Caminamos juntos. Francisco con muletas. Mateo a su lado. Alejandro y yo de la mano disimuladamente. La multitud nos envolvió. Pero las miradas picaban como mosquitos, susurros tras abanicos. Cejas arqueadas en las terrazas. En el clímax, cuando los cohetes iluminaron el cielo, un grupo de borrachos locales nos rodeó. «Maricones», gritó uno. El aliento anís. Francisco se tensó. Pero Alejandro dio un paso al frente. Su voz un trueno. «Somos familia. Como vosotros. ¿Quién sois vosotros para juzgar?» La pelea fue inevitable, puños volaron. Mateo protegiendo a Francisco. Yo empujando a un agresor. Alejandro recibió un golpe en la mejilla. Sangre brotando. Pero su mirada era de acero. La policía dispersó el tumulto. Pero el daño moral quedó. De vuelta en la villa. Con heridas vendadas y brandy en las manos. Nos miramos en círculo. Esto es nuestra vida, dijo Alejandro. Magullado pero entero. Y la amaremos. O nos matará.
La agresión en la verbena fue el catalizador que rompió las cadenas invisibles. Al día siguiente, Alejandro tomó una decisión que nos dejó boquiabiertos. Convocó una reunión con los vecinos en la plaza del pueblo, bajo el campanario de la iglesia gótica. No huiré, declaró, mientras Mateo y Francisco lo miraban con orgullo temeroso. Yo, a su lado, sentía el peso de la historia, generaciones de silencio en una isla donde el mar guarda secretos pero las lenguas no. La plaza se llenó al atardecer. Sillas plegables traídas de las casas. El aroma a ensaimadas flotando en el aire. Don José, el panadero, presidía con recelo. Pero Alejandro subió al improvisado podio. Su mejilla aún amoratada como un estigma. Habitantes de este rincón de Mallorca. Comenzó, su voz resonando contra las fachadas blanqueadas. Os he conocido toda la vida, bautizos, bodas, funerales. Habéis visto a mi hijo crecer, a mí reconstruir esta tierra. Pero hay verdades que he ocultado por miedo. Amo a los hombres. Amo a Javier, que está aquí conmigo. Un murmullo serpenteó como viento entre olivos. Cejas alzadas. Manos en pechos. Francisco apretó mi mano. Su muleta olvidada en el suelo. Alejandro continuó. Sin titubear, mi hijo ama a Mateo. Y eso es puro. No somos monstruos, somos vuestros vecinos. Vuestros amigos. Juzgadnos si queréis. Pero no nos neguéis el derecho a ser. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto por una anciana. La viuda del farmacéutico. Que se levantó temblorosa. Alejandro. Hijo. Siempre fuiste bueno con mi difunto. Si amas. Ama en paz. Otros asintieron. Un coro titubeante. Y aunque no todos aplaudieron, el hielo se rompió. Don José. Al final. Le dio un abrazo torpe. La isla cambia. Amigo. Lentamente. Regresamos a la villa en un taxi abarrotado. Eufóricos y exhaustos. Brindando con sidra en la terraza hasta el alba. Por primera vez, Alejandro y yo nos besamos abiertamente. Bajo las estrellas indiferentes. Sin sombras acechando. Francisco y Mateo bailaron una rumba improvisada. Riendo hasta las lágrimas. Y en ese círculo, sentí pertenencia verdadera. Pero la catarsis trae resacas. Y la mía llegó en sueños, visiones de rechazo. De Alejandro arrepintiéndose. De Francisco odiándome de nuevo. Desperté sudando. Y él estaba allí. Mi amante. Trazando patrones en mi pecho. No temas. Murmuró. Hemos ganado la primera batalla. Los últimos días del verano fueron un renacer. Exploramos rincones olvidados, el castillo de Belver al atardecer. Donde Alejandro me contó leyendas de reyes mallorquines y amores prohibidos, cuevas de Drach. Con su lago subterráneo reflejando estalactitas como lágrimas petrificadas. Francisco. Recuperado. Organizó una barbacoa en la playa. Invitando a Mateo y a unos amigos del pueblo que habían respondido al llamado de su padre. Asamos sardinas en espetón. Bebimos cava y tocamos guitarra bajo la luna.
Canciones de Serrat y Aute que hablaban de exilios del corazón. En un momento de quietud, Francisco me llevó aparte. El mar lamiendo nuestros pies. Perdóname por dudar de ti. Javi, Eres familia. De verdad. Lo abracé. El nudo en mi garganta deshaciéndose. Y tú la mía. Pero el verano, como todo en la vida, tenía fecha de caducidad. Mi vuelo de regreso a Barcelona se acercaba. Y con él, la separación. Alejandro y yo hablamos noches enteras, de mudarme a Mallorca. De trabajar en su estudio de arquitectura. De construir un futuro en esa isla que nos había herido y sanado. No será fácil, advertí. Recordando las miradas residuales en el pueblo. Él sonrió. Esa curva peligrosa que me había cautivado. Nada bueno lo es. Amor. Pero contigo. Lo intentaré. Francisco. Generoso. Nos regaló un fin de semana solos en una finca lejana. Prestada por un tío comprensivo. Allí. En colinas de almendros. Hicimos el amor sin prisa. Explorando cuerpos como mapas nuevos. Susurros de promesas entre sábanas de lino. Eres mi salvación. Me dijo. Lágrimas en los ojos. ¿Y tú mi hogar? Respondí. Sabiendo que era verdad. El día de la partida. El aeropuerto bullía de turistas bronceados. Pero para mí era un umbral. Francisco y Mateo me acompañaron. Abrazos largos en la zona de embarque. Vuelve pronto. Hermano. Dijo Francisco. Su voz espesa. La villa no es lo mismo sin ti. Alejandro esperó hasta el último. Su beso un sello en mis labios. Salado por lágrimas contenidas. Te amo. Javier. Espera mi llamada, vendré a por ti. Asentí. El corazón un pájaro enjaulado. Y subí al avión. El Mediterráneo despidiéndose abajo como un amante reacio. De vuelta en Barcelona. La ciudad gris me recibió con lluvia y rutina, clases de posgrado. Un piso compartido con amigos indiferentes. Noches solitarias reviviendo olores a jazmín y sal. Las llamadas de Alejandro eran diarias. Su voz un puente sobre los kilómetros. Planeando visitas. Soñando con una vida entrelazada. Francisco enviaba fotos, él y Mateo en el puerto. Sonrisas radiantes, Alejandro restaurando una ermita. Su figura fuerte contra el atardecer. Pero las sombras persistían. Un mes después. Una carta llegó, de don José. El panadero. Tu hombre es valiente. chico, Pero cuídalo, los lobos aún aúllan en las sombras. El aviso me heló. Recordándome que la aceptación era frágil como cristal veneciano. El clímax inesperado llegó en noviembre. Cuando Alejandro me visitó en Barcelona. Habíamos planeado una semana romántica, paseos por el barrio gótico. Cenas en bodegas ocultas. Noches en mi cama estrecha. Pero el segundo día. Una llamada lo cambió todo. Francisco. En pánico, papá. Mateo y yo. Vamos a tener un bebé. Él quiere ser padre. Adoptar. Pero el pueblo. ¿Qué dirán? Alejandro colgó.
pálido. Y me miró como si yo tuviera respuestas. ¿Mi hijo? Queriendo familia en esta isla de juicios. ¿Cómo lo protejo ahora? La crisis nos unió en una vigilia compartida. Caminando por la rambla bajo la lluvia. Debatiendo opciones, mudarnos todos a una ciudad grande. O plantar cara de nuevo. Decidimos lo impensable, Alejandro renunciaría a su estudio en Mallorca. Vendiendo la villa para mudarse a Barcelona con nosotros. Construiremos algo nuevo. Dijo. Su mano en la mía bajo el paraguas. Francisco aceptó. Emocionado por la proximidad. Y Mateo. Pragmático. Empezó trámites de adopción. El proceso fue un torbellino, mudanzas. Papeleo. Lágrimas de despedida a la isla que nos había forjado y roto. Vendimos la villa a una pareja joven. Simbolismo cruel. Y en diciembre. Nos instalamos en un piso luminoso en Gracia. Con balcón a un patio de rosales. La vida se asentó en ritmos nuevos. Alejandro encontró trabajo en una firma de restauración histórica. Sus manos expertas reviviendo fachadas modernistas. Francisco y Mateo adoptaron a un niño de 4 años. Un rayo de sol llamado Luca. Y sus risas llenaban las tardes dominicales de paella casera. Yo. Inmerso en estudios. Encontré en Alejandro no solo un amante, sino un mentor. Sus consejos guiando mis dudas como faros. Hubo tropiezos, noches de celos residuales. Discusiones sobre el armario abierto en el nuevo círculo. Ecos de Mallorca en sueños pesados. Pero el amor. Ese fuego testigo. Nos templaba. Un año después. En la playa de la Barceloneta. Bajo un sol que rivalizaba con el mallorquín. Nos reunimos, Alejandro y yo. Comprometidos en una ceremonia civil discreta. Francisco y Mateo como testigos. Luca lanzando conchas al mar. De la traición al triunfo. Brindó Francisco. Su voz ronca. Alejandro me besó. Salado y eterno. Y en ese momento. Supe que el verano había sido solo el comienzo. La vida. Con sus conflictos y redenciones. Era nuestra hora, humana. Imperfecta. Profundamente amada.